Witajcie rodacy. Modecom Volcano LAN Party RGB BT to klawiatura dla graczy o niewielkich rozmiarach. 65% oznacza brak bloku numerycznego z boku, a to daje użytkownikowi więcej miejsca na biurku na np. myszkę. Sprzęt wyposażony jest w żółte przełączniki Gatreon, a te są niemal takie same jak Cherry MX Redy. Linearny charakter i siła nacisku 50 gramów to coś, czego każdy wymagający gracz oczekuje od dobrego mechanika. Dodatkowo nakładki klawiszy są wykonane w technologii Dual Injection. BT w nazwie oznacza, że ten sprzęt może łączyć się bezprzewodowo przez moduł Bluetooth z niemal każdym urządzeniem. Na baterii mechanik będzie działał 8-10 godzin z włączonymi efektami świetlnymi, a kilka dni, gdy wyłączymy podświetlenie. Ewentualnie wydłużymy ten czas w nieskończoność, gdy połączymy się przewodowo przez kabel USB typu C. Daliśmy w wasze ręce oprogramowanie, a w nim ustawicie np. makra, zaprogramujecie przyciski multimedialne czy skróty programowe. Nie zabrakło również podświetlenia RGB z najmodniejszymi efektami świetlnymi. Bez owijania w bawełnę jestem przekonany, że Volcano LAN Party RGB BT spełni wasze gamingowe oczekiwania, a dzięki jakości wykonania przetrwa długie lata i hard rusze.